Forzh piv a c'hell c'hoari basket-ball. E Kemper, c'hoarierien a-vicher an UJAP a zo kustum da vont da zaremprediñ gant tud ar vro, bras pe bihan. Unan eus ar raktresoù-se e vez kaset a-benn en-dro d'ar brezhoneg gant skolajidi ha n'eo ket dav bezañ bras-divent. Ur c'hlasad pevaridi war barked ar sal Michel Gloagen. Ur gentel sport dreistordinal oa bet aozet evit lod eus skolajidi Diwan Kemper. Daou c'hoarier a-vicher hag o c'hourdoner oa kelennerien sport an dervezh. Er skolaj 'm boa dija graet un tamm basket met mod all ne ran ket. Un tammig nerzhusoc'h eo, un tammig diaes, met mont a ra. Ar fazioù, petra eo evel fazioù, enfin da skouer pa ez a maez eo d'ar re all da c'hoari, enfin petra evel-se. Pa ya ar volotenn maez eo d'ar skipailh all da c'hoari. Ya, da tennañ ivez. Plijus-se deskiñ traoù nevez hag ober an stalioù basket gant tud barrek-kenañ eus an UJAP. Pinvidik eo peogwir e vez eskemmet gant tud nevez, sportourien ivez, hag en ur sal vrav, hag lakaet int da eskemm e saozneg pe e brezhoneg pe e galleg. Neuze ouais, kas a ra kas traoù dezho. An eskemm e-kreiz ar jeu. Aozet oa bet an darvoud gant ar gevredigezh UJAP Citoyen hag a glask krouiñ liammoù etre ar skipailh a-vicher ha tud bro Kemper war an dachenn sokial pe hini ar yezh. Dizale e teuio meur a c'hoarier da gemer ur gentelig brezhoneg er skolaj Jakez Riou. This organization, they try to work with the community on keeping this language alive from what I hear and what they tell me. And I think it's very nice that this organization, that this club is trying to do that because this language goes back far a long time ago and it's good to keep it with the history. Warlene oa bet embannet ul levrig galleg-brezhoneg da zeskiñ da arvesterien an UJAP geriaoueg ar mell-banner. Moarvat e servijo da skoulmañ liammoù etre c'hoarierien ha skolajidi. UJAP Kemper!